matekwana kari mudira resa nyimelo ya Mutsho ya matekwana ana mosi bapfumi ba Mutsho be matekwana mosi karira bele mvula za ziruru zinazangona matekwana ano zikufereketswa hafu na ngami muye ne kubuzura keila pala panera shango ya bubaduba kutoba hafu rabona na mashota sikati kala atingakati pera dizipesenti za fura tizamvurene kulaberero pala panera shango ya bubaduba mosi teresa bukobera hone ahuna mvura ine kubika matekwana ana mosi pesi ha kari mudira bele sor Matshelo hone litocha limanga chubume yote kutoba hafu rabonela mimuya keila ichiko pera panda na ubuzura pesi ha ahuna mvura ine kubika pesi ha mosi chapala tebula na hone rukobona ai wakezile khona za mvura hapo ikubora chinga kadinda pala vunula Limpopo atina na fundu ni langeno Gauteng traversa hapo futa pala vunula KwaZulu-Natal na hone rukobona chinga katuvo na makoro otibao anakuperekezwa nga mimuya ini yakubuzura nga buhari kari modili mona raba sezi temperature za matekwana ana mosi kari tumenga vunula shula ngeno Gauteng na rukubikero hone Mutsho wabude bukuma ngeno doroboni ya Johannesburg farna khingzi do konya tashuka pala ka 25 Pretoria di 26 Proconsprit na hone ai warukobona Mutsho wabude bukuma kari modisa hayani revunula Limpopo rabe sapala musina the temperatures to konya tashuka pala ka 31 Thando 26 tsanini 25 pala burona hone rukobona Mutsho wabude bukuma Begasfort na hone ai warukobona litocha ai wa adudere samzi temperatures kushuka pala ka 26 kari modira bere Mpumalanga hone nira kobona hone matekwana ano na hone rukorabera Mutsho wabude bukuma une kubikwa temperature ngoto angaradza Matshelo zidogonya zashuka pala ka 28 rora besa pala skukuza mkondo hone ndi 25 kari modia pala KwaZulu-Natal era bona hone khona dzo ya mvula ina donna bukuma matekwana musikathina Matshelo aiwa rukobona Mutsho wabude bukuma doroboni ya Durban atsana pala Port Shepstone musiricha vunula Eastern Cape matekwana namusina hone aiwa ndi Mutsho wabude wafora hobukuma pala Makhanda Islanda na pala Mthatha maletso aiwa idzidogonya zi temperature zashuka pala ka 29 musiricha nalo rishabala sapala vunula Western Cape na hone rukobona Mutsho wabude bukuma doroboni za pala Riversdale atsana pala Worcester Beaufort West zidogonya zashuka pala ka 27 musiricha Tebula Kapa na hone duna rukobona pala doroboni ya Pinton kurumana ngakaduvona makolo otibao pezi adobarangana chitaba zi temperature zagonya zashuka pala ka 34 musiricha vunula Free State na hone rukobona Mutsho wabude bukuma doroboni ya pala Bloemfontein Webna atsana na pala Fixback musiricha pala Bethlehem rukobona aiwa zidogonya zashuka pala ka 24 karimudia pala vunula Northwest Monena hone rakobona Mutsho wabude bukuma unokubikwa pala Ottosdal atsana pala Tahu na pala Bloemhof Tosca hone aiwa ndi 33 helino ndi komba kabe matekwana budi